Hoy os presento una de mis ensaladas favoritas para el verano. Es de garbanzo y queso feta. Yo le pongo una base de lechuga o espinacas, depende lo que tengáis a mano o lo que os guste más. Es súper nutritiva y estupenda para seguir comiendo legumbres en verano. Vamos con los ingredientes. 400 gramos de garbanzo cocido, 100 gramos de lechugas o espinacas, 150 gramos de queso feta, un puñado de aceitunas negras cortadas, 4 o 5 tomates cherries cortaditos, tomate seco rehidratado cortado en cachitos, unos 3 o 4 tomatitos. Para la vinagreta, 5 cucharadas de aceite de oliva virgen extra, 2 cucharadas de vinagre blanco, un puñado de orégano, una cucharadita de pimentón y sal al gusto. Pues nada, vamos allá, familia. Tenemos los garbanzos, cogemos el queso feta, se lo añadimos, los tomatitos y las aceitunas. Y lo movemos todo un poquito. Y nada, y ahora vamos con la vinagreta. Tenemos un botecito donde echamos el orégano, la pizca de sal al gusto, el pimentón, el vinagre, y a mí me gusta aquí darle unas vueltecitas. Y a continuación el aceite. Cerramos el bote y emulsionamos. Ya tenemos hecha la vinagreta, la hemos terminado de emulsionar y se la agregamos a la ensalada y lo mezclamos todo fenomenal. Ya lo tenemos todo bien mezcladito y entonces ahora cogemos una base de lechuga o espinacas, lo que más le guste a cada uno, y ponemos nuestra ensalada. Pues nada, esta es nuestra ensalada de garbanzo y queso feta. Una forma muy divertida y muy sana de comer legumbres en verano también. Fresquita y nada, es apta para vegetarianos y bueno, pues para todo el mundo en general. Probarla, animaros y me contáis qué tal. Un beso, familia.